Ratu, nuntun minakadi kawéntenan titiang, niku sané banget kuasayang titiang. Dumadak-dumadak sida ayah-ayah titiang paripurna sangkaning raris kawéntenan Ratu sané nyarengin titiang kadi asapunika waluyané. Inggih, sané mangkin wira carita sané jagi atur uningayang titiang, titiang ambil saking Cakepan Plekutus Parwa puniki pinih. Gumanti sané mangkin puniki sané jagi critayang titiang nyangga Parwa Ratu Pawika. Ring sajeroning Plekutus Parwa punika, titiang ambil wira caritané raris wiakti Parasta nika parwan. Ring sareng-sareng raris miarsa kadi asapuniki mungguing daging caritannya. Inggih, titiang ambil saking kawéntenan Ida Sang Prabu kengken pinih kapertama. Pidabdab Ida mangda uning Ida Sang Prabu Astina puniki dong. Ida mapikarsa mapinunas ring Bhagawantan. Inggih sapunapi raris pinunas Ida Sang Prabu ring Ida Sang Prabu Dwi Jati. Ngiring mangkin lanturang carita. Sané katunas sang marasa sulinggih, punapi pamargin, pamargin leluhur ida sang Pandawa, duk sané.